résistance pour l'orphelinat des arts. Lorsqu'au jour du combat, victime expiatoire, le soldat tombe et meurt en cherchant la victoire, que son rang fût obscur ou qu'il fût éclatant, le peuple reconnaît la dette solennelle, et la mère patrie abrite sous son aile les enfants dont le père est mort en combattant. Et le respect de tous les guides et les escortes, et si faible que soit l'appui qu'on leur apporte, ces pauvres orphelins sont enorgueillis. Alors juste fierté leur deuil serait sereine, car ils savent qu'ils ont la France pour marraine, et que leur père a bien mérité du pays. Or, quoi qu'en puisse dire et penser l'ignorance, l'artiste est aussi, lui, le soldat de la France. Il sert son peuple aussi, ses serviteurs du beau. La gloire qu'il acquiert, chacun se l'approprie. Nul n'accroît plus que lui l'honneur de la patrie. Nul mieux que lui ne sait porter notre drapeau. À l'heure même, à l'heure inoubliable encore, où le vainqueur jaloux d'un vaincu qui l'abhorre voulait nous arracher notre place au soleil. À l'heure où les Français restaient sombres et tristes, qui leur sont venus, sinon de leurs artistes, leur première revanche et leur premier éveil. Peintres, musiciens, sculpteurs, acteurs, poètes, une même pensée embrasa mille têtes. Consolons la patrie, honorons les aïeux, qu'Athènes encore en deuil éblouit son corps Sparte, et que ce cher pays, dont l'Europe s'écarte, de l'Europe attirée enchante encore les yeux. Et tandis que distraite ainsi dans sa souffrance, la France se hâtait de réparer la France, ses grands consolateurs lui rendaient sa fierté, et les peuples voyaient un peuple encore en larmes, s'acharnant au travail et veillant sous les armes, ceindre d'un laurier vert son front ensanglanté. Ô vaillance, ô ressource héroïque et sublime, merveilleuse vigueur du sang qui nous anime, jamais pays vaincu n'entreprit rien de tel. Mais que de champions sont morts à cette tâche, car ce fiévreux assaut où l'âme est sans relâche, pour n'être pas sanglant n'en est pas moins mortel. Puis, lorsque la mort vient glacer ses fronts superbes, moissonneurs imprudents qui n'ont pas fait leur gerbe, le peu de blé qu'ils ont se disperse à tout vent. Et, comme en ces combats pour la gloire commune, ils ont, donnant leur vie, oublié leur fortune. C'est souvent d'un nom seul qui hérite leurs enfants. Eh bien, vous qui trouvez leur œuvre utile et bonne, vous qui, vous rassemblant partout où l'art rayonne, guidez toujours l'artiste et le formez parfois. Ô foule à l'âme ardente, ô foule au cœur sincère, songez à ceux qu'il a laissés dans les misères, et que votre pitié devance ici ma voix. Et toi, mère patrie, à qui par leur victoire, ces soldats de l'idée ont rendu quelque gloire, apporte aussi ta pierre à leur foyer détruit. Honore en leurs enfants leur glorieux lignage, que ton aide aussi leur soit le témoignage que leurs pères ont bien mérité du pays.